বোকাজানৰ মহকুমাৰ দেওপানীৰ মাধুৰাম তেৰাং গাঁৱত উদযাপন কৰা কাৰ্বি লোকসকলৰ ধৰ্মীয় উৎসৱ লক্ষীমন কাৰ্চৰ সফল সামৰণি পৰে। গাঁৱৰ সকলো ৰাইজে একেলগে হৈ অনুষ্ঠানটো সুন্দৰকৈ পৰিচালিত কৰে। ভগৱানৰ গুণানুকীৰ্তনৰ লগতে গাঁৱৰ সকলো ৰাইজে উলহ মালহেৰে অনুষ্ঠানটোৰ সফল সামৰণি কৰে। বোকাজানৰ পৰা সিদ্ধান্ত ঘিমিৰেৰ ৰিপৰ্ট। Agenda ateng pen ke dhormo amei pulo. Sitame neli tame amei meeting kedunde do, kachetongdunde do, athe neli rong kedo pen sitame heloving, neli rong, Kardom, pini dak Madhuram Terang arong media person atum kevang nangpachethang apot nanglitum aphan Kurusar Lokhon Ingti Hensek mate Lokhimon ahirjume nanglitum aphan thanpon. Lapen pini dak nelitum Madhuram Terang arong Lokhimon adovan tarik 3 pen tarik 6 an ingsamjin pen mesen me-et pen nelitum Kurusar ahirjume pen pachun pon thek apot nelitum Kurusar angni ning aklong pen choro pajir pon. Lapen kedamtang 1999 aningkan Kurusar Lokhon Ingti Hensek dhorom ne vanpilo, pen ne paklang piponlo, Karbi angbong, Karbi atum ta ansose bang akhei ason paphrang dun thek nangji, thekdun nangji, chinidun nangji pu ajoksi nangpaduk pon, pini ningkan 65 an nelitum dak Madhuram Terang arong ta anchot pon. Lake Karbi aphan anchot kali, Kurusar Lokhon Ingti Hensek mate Arnam Lokhimon lake pirthe kerengpung, thengpi thengphang, langroi langjeng, inglong arlok, lapen motor gari anta Lokhimon si kasonsi pon, Lokhimon si kethip ketheng pon. Lasi tarik 5 adap baji 4 Kurusar Lokhon Ingti Hensek ahirjume pen nelitum methang jongjong adovan along sitame Arnam along hirjume hangpipon, methang aphan chot kali, la thengpi thengphang, jontu jonwar, kerengpung api-an ke alangliphan sitame, alangliphan si hirjume hangpiponlo, alangliphan puthot lahai kemesen keme-et pen botor bokan sitame nelitum aphan nangkepipon thuthekji aphan, nangkepiponji aphan alangli along hirjume hangponlo. Lapen nelitum dak Madhuram Terang arong kedamtang mane tarik 3 pen non tarik 6 an alangliphan kero karchopon sitame mesen me-et pen nelitum kero ponlong, karcho ponlong, keman kepeng ponlong apot alangliphan hirjume chohang ponlo, lapen ning aklong pen ning chethe ponlo, lapen ansose non kevangjilang aningkan aphan sitame mesen me-et pen kedodun longji, kethakdun longji, lapen rong rup keklar ponji aphan sita alangliphan si hirjume chohang ponlo. Lasi non kevangjilang ho sitame nanglitum media person atum sitame keklem kedam, kemesen keme-et, motor gari kedun sita tikuk temang kaveji aphan sita Lokhimon angno hirjume nahang pisi nilam pilan si.